Ilocano love drama stories. Priya. Makaturo akong Dante. Masa apati klase kinton bigat. Sa ad-duty akiti ospital. Apay pa ni nanang. Sa doon na namin tinapanan ni nanang mo. Ada dinarayan na paskan. Kasangsangpat ko itay pasado alas 5. Sa Remuar. Alas 10 ng awan pa eh. Naimbagkid dita, naira na nga awan kat mapasyar ka. Sana ka di pa yung madlaw? Nga kayo na etan. Pasaray nga ron pagdamagan nakno kwa. Ada nga taagitan tano na masansan nga kuyog tangat pa siya. Amok ka sana pabor kanya. Nakurapayak lang amin. Saan ka ngagliday? Agpapada tayo mata nakurapay. Narangrang ay lang tibiyagyo. Ta nalay negosyo ni Nana Barbara. Kan agtropos kanto ni ti kurso man nursing. E din tong adak pa lang iti maikatlo atawan ko iti kurso. Akin na ininyero. Makaturpos kan tulata, Dante. Saan ka amaawanan ni kinamnama? Oh, nabambannog at launay. Makaturgot pa yun. Dante, anya ti ka Adam. Nana Barbara. Saan ka dingin bagakon ken ka? Saan ka may kariyat ti anak ko? Saan ka kayat para kinirotela? Mawata mon! Kat sikamot rotela. Apay apinastrak mo da ito'y mamirmiraot alala. Nana, agpakada kon. Inakon rotela. Saan ka doon magsubsubli? Kat sikamot rotela. Kasarita ka na ibag! Nagrabi kan anak kasangpet iti rabi, Dante. Alas 3 pa lang iti parbangon. Naridam kang agrire. Masapol ang masapak nga gring tatang. Pinarbangon nga glako iti pandisal kan puto. Tapno da pangalaki ti kasusek nga kadal. Agan anos ka, Dante. Amumet apa nagtalon lang ti amok at trabaho. Diakon kabailan ti agkarpintero. Adun ti kimapsutak, sipag nagsakitak. Sa di pa'y laging bagtaoyak yun. Kan panating yun. Natundo anak ngamin, hindi lawas na. Kalaat ngamin nga imbaya kaabak na. San kayo pala sa malsalog iti talon? Siya kung timang sarungkar kadag iti pagay. Ito makasangpetak. Manggapon nga bagas dagiti dawa. Kat nabudon ti pagay. Mabanog kalao na yan, numapan kan to ijay talon, kalpasan ang makalako ka iti pandisal. Intun sa abadulatan. Ado ti aramida kinton sa bado tatang. Parbango nagtaglako iti pandisal. Sa aglako akto pa iti puto kon kutsinta. Ken ado ti awat ko a drawing. Supay nga pangalaan iti kastusot ng kadal. Makita at tikin agaed mo nga agaadaan. Nung babalin, sana ko nang agsardang datang. Isang ramidag amin na pamuspusan. Tapno may sakad ko ti panagadal ko. Tapno adda mabalin na pagkarit ko ken Nana Barbara. Oh, naimbag ta saan ka pa yan nakarwar. Asimrek iti pagadalan nyo. Kaya't ka kasarid. Agpuno ka kanyak. Amo, asandak nga inggaan apalutputan, mama. Iso nga ipudnok laangan kata kayo. Agnong kaming kanidante. Nagtatak ko nam dayjay alalaki. Awan ka din ti sabali nga agar-aram ken ka. Ken may sa, agturpus ka kumapay. So magmamanulaangan na bulan sa agturpusak, mama. Dandan agsarada ito yung semestre. Kaya't ko nga'y sinam dayjay alalaki. Masapul atong palan na krotela. Awan ti masakbayam iti dayjay alalaki mawatan. San asimrek ti bakat na maestrami. Na masakit ka no. Pasahad alas 3 pa ila ti parbangon. Nandapay oras ko naglako iti puto ka ng papsikal. Isupa ti masapulak. Barang makorno kiti pangipasyar kunto kini Rotela. Nagkarikat lakad ng minin tinakurabay.
tapos umarsal na kanya kalukan. Agpaigid akay. Ang mga numadumpar na ka. Ay, aday ta, si Martin. Nagpiman ka laki din, Dante. At anong usap nagbisikleta? Di ka lang makagatang ni tilugan mo. Ay Edmond, singmang patkagaya mo manipo di Yabrod. Nakurapayak lang. Awan ni gatang ko'y tilugan. Isungan anusam ti agpidal iti day tadaan na bisikleta. Nagapom ka de. Gagap-gapo kiti pagadalan, Edmond. Intuloy mo gayang tinagadal. Maag ka. Di ka pala nag-abroad. Ato kumanti kwartam, itan, akas kanyak. Kitaog, ti kinapintas tilugan ko. Nangina na ito, itabtam mom. Naglastog man day tayong Edmond. Padamat na marigri kat tibiyag na hindi. Sa dino nga ti papalamita, Dante. Nagawid ako. Nasapa nagawid ak. Awan ti teacher mi. Adda pa'y maramidak. Uray kasano ti kinaagawam. Noan anusam ti barya. Saan to nga umasenso ti biyak mo? Oh, si kamot gayam, Edmond. Saan ka nalasin na dagos? Asin sa doon sakit din tibiyag mo. Kana mga no nakaasawa kay tibaknang. Awan pa'y asawa, na Barbara. Nagling etak, tinggatang ko iti daytoy alugan ko. Dantan isa nga pulo at awan na nagtrabaho ak iti abroad. Nadamag ko ngagpaiso ang nag-abroad ka. Nakaturpusak iti koleyo. Ngam kinaykayat ko tinag-abroad. Ewan gayam. Kumusta gayam ni Rotela? Balasang nga tan. Agturpos ton anars. Aday jo eskwela ita. Agdiretso jo hospital inton madamdama. Jak nga rudo nagbayagan na Barbara. Umay kuntuman pa siya ni Rotela. Nakapinpintas ka. Wala ko magkasumpatan ak ni Rotela. Hello? Nasaba ka nagawid. Tawan ti profesor may ti maudi a klase. Isuan napanak nagang katitila ako. Nebos adagos. Kakalpas ti klase. Magmag na ako na rumuan. Anya ka ti oras sa mapan kiti ospital. Alas 7 siguro. Ang mga numabaling kang awisan nagpasya riti iti baybay. Sa itulog kanto iti ospital. Mabalin madlata. Ang mga niya ti pangitulnog mo nga niya. Adamot na iti bisiklitak. Anya? No kahit mo lagi di ngaglubunta adi uran mo ag tricycle dan. Nakurapayak lang kami na nobyong. Nimbag to lang, inton bumak na ha. Barbara day tamasabat ko Kusilapan nak. Ando! Kasarita ka man! Kaslaamok no anya ti ibaga na kanya. Maipanggaplakit di kanadante kan Rotela abalasan na. Iba gamit ti ambisyoso nga anak mo. Adaywan na ti balasan ko. Sana may karikan ko na. Ako rapay kami ngagpaiso. Ikarkarigatan ni Dante at unuhin ti arapaap na. Tapno may karikan ni Rotela. Iti ka anuman. Saan to ang makaturpos ti ambisyoso nga anak mo? Kakayat ti makisinupyat kan ka. Adda karbangan ti asino man nga agarapaap. Adda masakbayan ang mabalin tayo ang pagkarit. Tasaan tayo nga amo. Noan niya ti mapasamak kadagiti sumaruno nga aldaw. Pasaray parbangon ni Rotela na sumangpad manipo diti ospital. Imbaga na itay kanya, nga agdiritsunto iti ospital. Ang mga nupambar na laang dayjay, ay ngam tipudno, makisinsinarap kinidante.
Ngumimbaga kun kenkwana nga isina na dayjay lalaki. Saan amabalin asupiyatan nak? Nakadaday tinakaiturungan ti imatang mo. Sila na nagtipang panunutan. Manugot ta kasi murot kin ka. Nagpasyal dito igid ti baybay. Tada masapol apagsaritaan ta, Dante. Anya dayta. Kumusta ka ti pan nakisarita ni nanang mo kin ka? Saan ako na nakapagulbot kin ni mama? Imputok ngagnobyo ta. Kahit nang agsina ta. Anya? Ay, anya nga ti pangadang mo. Ay, atang kaunay, Dante. Tsak kabaulan, ama po ka itibiyag ko. Agyaman ak. Si katiga po nang agar arapa apak itinarikat ko aragpatan. Amok akabaalam dayta. Tila ang may bagak kang ka. Saan na ko na mapasyar ijay balay. Manmanong matigundaway ta makapagkita. Ta sigurado nga ingatan nak ngayon mama. Kasarita ka kumaitay simmangpet ka, Dante. Gampim manaw kamatlaeng. Kinamakam ko ti panagpasyar mi kan Rotela iti iti baybay tatang. Sa intulod ko iti ospital. Anya, intulnog mo iti ospital. Uwan. Nagalubon kayo iti bisiklita. Saan mo ta nagbain? Dahil tati mga panak na ngawan sa miran tinapudno nga yan. Adda problema iti relasyon nyo. Kinasarita na ni Barbara itay bigat. Lipatim ka nun ta saan ka maikarikan ko, ana. Inramraman na kayo pa'y. Talaga anak ko sa pag matapobre. Kinapudno na nagsangsangit ni Rotela ng ibaga kanya. Akayat ti ina nang agsina. Anya nga oras anak kasangpot ka. Itay sumiripak iti kwarto. Nakaida ka matan. Di ka pa'y nagsukat. Pasado alas 3 itay makasampuetak mama. Nabano kan makaturog ak unay itayan. Naimbang tayo na alas 2 tilog iti klase. Maturog akinton madamdama. Agpudno ka man kanyak. Nakipagkita ka kadi kinidante, idi kalman. Mama, kasano ko maamaramit ko dayta kat nagdiretso aki ti ospital. Rotela, anya ka di nga oras analpas ti klasen. Kuha, alas 5. Napanak pa ilang iti library. Ne, apaya masapol pa ilang nga mapangkay ti library? Idinto a kumpleto ti ginatang mo a librong. Ada pa'y laptop mo? Masapol ko lat pati mapan iti library, mama. Agalwad ka no agululbud ka, Rotela. Kinasaritak ti amanay di kalman. Diyan mo, no indanon na tibilin ko nga adaywan na kan ni Dante. Mama. Ambisyoso day jaya lalaki. Ha! Diyan kay palubos nga iso ti pagtungpalam. Day ta ti tandaanam. Talaga nga ingatan ako ni mama. Sa anak nga umanukot, ama kisinak ni Dante. Dumteng to ti panahon. Amaawatan na kami matla. Ni Dante na ito'y umawawag ka niya. Hello? Hello, bakanti. Adak dito'y kantina ng beberenda. Paano kilibra rin itong madamdama? Kumusta ka? Napuyatan na ka nag-duty, di Rabi. Nasla makaturturo kag pailaan. Agid indaag. Naimbag ta inton malampay lang ti klase. Kinasarita ka nung ninanang mo ni tatang. Iramraman na pa'y nakakura. Kahit na talagang agsina na. Ay ating kaunay, Dante. Imbagam ka diyan, nagpasyar tayo di kalman. Nagulbudak kan ko na. Sigurado ngang tanak. Amang ano santo na maulit dahi jay. Ngamuray santang akit kita. Ay ating kaunay, Dante.
Nakapintas tay jayan na balasang. Analabsak nga taktak dari ti balay dala na Barbara. Mabait laang. Saan nga ta ang Rotela day jay? Naka-uniforme iti nursing student. Isulakit di. Pasyarag to nintun rabi. Imbagagmat kit di kininanang Barbara. Abaliwak to tagpasyar. Ado nga men tinapatag na ikasikaso. Ay nasipnatan ka, mate. Nagkita kayo kadimanan kan Rotela. Ado taramida kita rabi. Nasa pula rugya ka dagos. Tapno saan na ka mapuyatan. Awan do siguro ti gundawa bi. Nagkita pa ikan Rotela. Kahit anyang aron ti pangadang mo. Inawaga kita eh. Kasangsangit. Agayan at kami lata. Uray kahit di na nangagsina kami. Ngamusan kami na makapagkita pa siguro. Aramidan lakit di ni Barbara ti amin akabaulan na tapno magpagsina na kayo. Naulpit launay. Ngamusan na may sa tel daw tatang. Ikarigatak atun uyen ti arap paap ko. Nagkariya kini kada kayo ngagsubliak na Barbara. Ngamitalaang anasangok. Awan sa mo tinas ka na pagsaritaan, Tidemon. Kakwa. Ti balasang yun sa tinalabsak itay. Mama, adagay sa ngayon Rotela, umasidag ka. Manong Edmond, si Kamat Gayam. Wan Nutella. Malasin nakpay lagayam. Sika talaga tinalabsak itay. Nakapinpintas kan. Nananay ka na balasang. Talaga balasang ni Rotela, Edmond. Ang turpusto ni Tikinaners. Kablaawan kayo na Barbara. At dantun anak yu a nurse. Rotela, kablaawan ka man. Agyaman at Manong. Ala, kasarsarita pa lang ni Edmond tayo nagmangisagan ay timeriendayo. Kababain mo. Ikikan na kami ni Nana Barbara iti kuntaway kini Rotela. Rotela, amangan no ada ka pala iti high school iti nagabrudak. Kasla saan na mapupuutan ti panaglabas dagiti aldaw. Nagado siguro ti ornong mo. Nabayag ka, nagabron. Dinto nga, torpusak to pailaan. Damas ang kabasitan na ornong ko. Saan na ka nagawid na dagos dito lugar tayo? Inasikasok di negosyo. O si Rotela, ada ka ti planong nga gabrot? Jack pailan mo. Amo, no agabrod kanto? Natartaras ka makaornong. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Naimbag pa ni Manong Edmond. Inasikaso ni Mama. Gapo nga ta. Taim masenso ni tibiyak ni Manong Edmond. Katno kas pangarigan. Agaram ni Manong Edmond. Nawayan to nga ta amang pasyak kanya. Ang nanarbyusak mo ta. Nung uray anya ti mapaspasama. Ni Dantela ang ti ayatak. Saan kamit anapan naglako iti pandesal, Dante? Matamamit nga ag-drawing ka. Nakasangpuyot akong tatang. Nabitla nga na ipaibos ko ti inangkat ka pandesal. Plano nga rin tagang kat iti pandesal. Kan Parker tapno adda pagpilyan dagiti customer ko. Dakdakkel ti matgadam. Nga mabaybayag kamat ang makala ko. Tangay na sapak mo't lang agriring tatang.
Dumayo ak man kadagiti nasulinig a lugar. Ket dagiti tiyanggit ti plano kapag lakwan iti tinapay. Sige tatang. Ituloy ko man dito aramidak. Sa tayo mamigat. Ay, naday tayo i-draw-drawing mo. Project dagiti mga laalamot langit ti kinainhinyero tatang. Isupay ti matangdan ko. Masapul ang makaurunong iti pag-enroll ko iti sumaruno a semestre. Time ba? Tanong kasto yung dabakanting oras. At dagundaway kong agbasa iti libre. Naskinigad ko tagadan. Tapno mapagtalinaid ko tagiti grado. Kahit kulauna yan ti makaturpos. Ni Rutela gaya. Padasik na wagan. Mailiw akong kankwana. Talaga narigat ang tigundaway ang makapagkita kami pa. Hello? Kumusta kan? Mailiw ak launayin kan ka. Adaag dito yung ospital. Imbiling namin tinas dito yung ospital. Kapag may struck maglaan na umayag dito'y. Tada pa aramid na kanyang. Madamdamagan mapaanak ko niti pagadalan. Rutela, mailiw ak launayin kan ka. Agan, suka ka kumapailaan. Well, agano sak. Laglagi pang kumakanayon. Patpatgan ka unay. Numarit na lang kumanitante. Ngalan dapat panakailangan ko na. Oo, simbagpat ka kaya ba? Saan ka di pa nag-duty di ospital? Itay bigat ang napanak iti ospital, mama. Kat naimbag no saan ka nakisindara kinidante. Mama, ado ti aramidak nga assignment. Isuhan na imbag tawan ti duty kiti ospital. Oray ada oras mo, diyak kaya ta makisindara ka iti dayja at tao. Kat saan ka di? Ngay bagakon kan ka makisina ka kan ko ana. Mama, Ulitat, saan ko akaya aday jay alalaki? Ti ayatam, maawatam. Agawid ka din, Rutela. Itulod ka ni Gibalayo. Manong Edmond, si kaman kaya. Saan ka anadlaw adagos? Kasla sa bali namin day tilugan mo. Saan ko alugan da ito'y? Ngamilaklako ti may sagayam ko. Tinesting ko, lumaya ti kondisyon na. Mabalin siguro ang pag-arkila da ito'y. May isa kami nakabagyak, tinagpatpatulong ka dyan. Umay kan, tay tulod ka. Bueno, adda ka di duty, may ti ospital. Inton parbangon ka no ti duty. Nasaya at matapno makainanaan. Panggap ko ti mang pasyarking ka. Ngam sana bali na anyat. Enton maminsan na pasyaran ka. Rutela, agtugaw kay ti abay ko. Tagsarsarita ta kabayatan ti panagtaray ti lugan. Kasla magpihan ito ni Manong Edmond. Saan ko lang kumakayat ti makilugan kan kuwana. Tiyak nila kayat ang mabainan. Tatang, anya ti pagtaltalang tiyawan nyo. Dandan niyo lang arudan natungpar ti pungdol anak awara itarubayan. Gakmat lang amin ang masamo abalsigay. Di aramido kun nga ogay. Ape abalsigin nyo pa ilang tatang. Ugiingin nyo lahat na nakasta. Ilugan kundi ti karison. Tayo dya ito bangkag ti pangugingan nyo. Ay, Dantay, napayagsan saan kayo ang nagkita kin ni Rutela. Naingat nga ron ni Nana Barbara keng kuhana tatang. Saan ako napalubusan namang pasyar kini Rutela. Awan mo't gundaway min nagpasyar. Kung amin, nakita nga adda nang itulog ko na apan iti balay da. Anya? Dailasin nyo na sino tinangit tulad keng kuhana tatang. Saan at ang jakmat makaasidig ka da kwada. Ay, ang mga noad dabot din sa bali anubyo ni Rutela. Tatang, saan nakasta ni Rutela? Kasaritak to may panggapit sila tabanag. Awagat din tong madamdama. Amangan no am muna laeng tinangitulnog keng kuhana.
No bilang ta nakinubyo ni Rotela, akas iti kayat ni Barbara. Aklo nam lang yung tingin na pudnaw. Tatang, kaslasaan ko akabalan nga aramidon dayta. Di ba tagadal mo kumalangan ti pamaysam? Makasarak kanto iti sa bali a babae. Naimbaga malamyo, Nana Barbara. Adak manan. Edmond. Do kasta, sikat yakin lugad iti nakaparada iti sango ti Kate. Pasensya kayo lang kuman. Napanganak mo tan tiruangan. Awan din yaman na barok. Nalabsak ni Rutela nga gururay ti pagluganan na iti sangot ti pagadalan da. So ngayon lugan ko. Kat ayan nga ron ni Rosela. Simra kiti kwarto na. Akpulis kalulaan. Sana ka makapagbayan. Taado ka no ti aramidon na. Ken masapa maturo. Tapagbangon to ka no ngag-duty to ospital. Wan, ado nga biter aramida ni Rosela tadandanin agsirra ti semestre. Ag-examin sa dinton lawas na. Nana Barbara, adda kayat ko ngay baga kada kayo. Saan kayo kumaagumurgura? Saan laki di adakas? Apay ko ba agumurak? Aya ka di dayta, Ipakada ko ma, ti panagaram ko kini Rotela. Anya? Raskan ka di pay, awan dakas da. Kahit ko, makapagturpos pa'y kumati anak ko, iti panagadal. Nagsarsarita kami tinid mo itay, kat impakada lakit din ti panagaaram na kanukan ka. Mama, Naimbag pa'y din mo. Naimbag pa'y din mo, ngam da dante. Dorsok da jay. Kay kayat kumat nga rod, ani Edmond, ti parakan ka. Asinsadon ti biyag na. padak nga agad-adal ni Dante, Mama. Saan mo kay kalindagan da ya tao? Saan tumatla makaturpos? Oray puputan ti kunak. Manon ti taon na? Katapay nga sinay ka, Rutela. Imbagakan ka na makisina kay ti dayjay alalaki. Ituloy tayong timangan, Mama. Ada aramidag sakbay ang maturo ka. Masapa akmat nga rod nga agri eh. Masapol asyak ti pagtinagan ni Rotela. Pag mauyungak ti kinapintas na. Uray, saan ko problema ni Nana Barbara? Sa bali lang hagpayso ti ado ti kwartana. Masapol asakpay ang mapanak di Manila. Ket maerugikon ti agdaton kini Rotela. Naimbag, tanalpas kong ti trabaho. Mabaling kong ti maturo. Ni Dante yung manawag ka niya. Hello? Naimpagarabi mo, Rotela. Sabay ko matasana ka makasingakin ka. Maturog ako man. Ngamuray apagbiit lang nga makapagsarita ta. Amo, kamailiw ka kanya. Rotela, nakita ni Tatang nga nang itulodkin ka. Ni Manong Edmond ay jay. Anya? Nakita nakitisango ti pagadalan mi. Mabainak mo at adimang pagusto kun kwa na. At nakadinas ka na mamuak. No ita, awan pay. Ti may bagatlaang Dante. Agtalik ka kumakanyak. Ay ayatin ka unay. Sige nga, Rotel. Sweet dreams. Di mo lang mo Dante. Saan pa'y ang nag-aram ni Edmond kanya? Mariripo ka na ka. Rotela, ang mga nunaktaan ka na. Pasensyakan. Bisikleta lang ti kabala kapang itulodkin ka. Nagmayat mati bisikleta pagluganan. Kinaragsaka takadwa ka Dante. Marik namot nga ta. No kasano nga'y ayatin ka. Agyaman lang. Uray, papawilan na taninalang mo.
Naimbag ta. Saan na kanadlaw itay aguro-uray aking kiti sa ti balayo. Saan ko mamat anas kan nga aramidem daytoy? Nasayangan ti pa nagtrabaho. Mabaling ko pa ilang taglako iti pandesal. Kalpasam na may tulod kayo sa ospital. Uray kas lang agundaw eh. Basta, tilaglagi pa. Oray man manong tangag kita. Ay ayating kalagta. Ba nagkapakaragsak launay. Tagitingar aramidag. Para iti masakbayan tarutela. Sapay ko ma. Tasan ngagbaligi ni nanang mo amang dadael iti relasyon ta. Si Kantolaan tay ayadag. Laglagi pong kumaday ta. Into nagpadata na nakaturpos. Makapagtinulong ta amang isagana iti masakbayan ta. Jaklakit niya bitot. Tarotela kandeja adante. Tinagkalubon iti bisikleta. Anyan? Nagmaagan ni Rotela. Ingam... Anya ti kayat asahon da jay. Agnobya dangatan. Ninana barbara kuma ti pagdamaga. Ngam nasaysaya at ani Rotela ti mismo a pagdamaga. Isu ti aramidag. Ipamuspusak ang makasarita ni Rotela inton malam. Oray agayan ayatan. Agawag ni Rotela king kuwana. Naladaw ka anak areeng. Kanapan mo matintulong ni Rotela iti ospital. Sana ba ni tatang? Alas 9 mo ti klasik. Nalakok amin nga inangkat ko pandesal kan tinapay. Kay, anyalaan ng tinakuna, dagiti nakakita ka da kayo, nagkalubon iti bisikleta. Parbangon pa lang iti tatang. Malaksid ka dagiti nalabsan mi nga agjagjaging. Awaanan ti sabali nakakita ka da kami. Ngay bagman takinayat ni Rotela. Naktangan lakit ni Dayjay. Sigod nga aramidin mi kini Rotela dayjay tatang. Dayta ti pagkunaan nyo asan anaarti ni Rotela. Ngay bagman ta saan na kayo nakita ni Barbara. Nung nakita na kami tatang, saan na kami lakit di apalubusan. Isu nga imbag ta saan na kami nakita. Yamanak na pinatkampiawis ka Rotela. Adun sa akin di tinarami dyo iti pagadalan nyo. Tanarabyan ka nagawin. Pudno na unay manong. Masapat ti klase kinton bigad. Sa arabi iman na ti duty iti ospital. Narigat mat ngagpaiso ti kursom. Rotela. Manong Edmond. Nagpigkat ti panang mingming Manong Edmond. Saan ko mga umlo dahito yung lugar? Apangipudnuwa kiti mariklip na king ka. Nakapinpintas ka launay. Ket natukay mo ti pusok nga agayat king ka. Agi ama na. Ngamsakbay nga mo nagdeta marikrik na. Kayat ko amamam nga adan nobyo. Ni Dante ka di. Ti kayat mo asawet. Uwan manong. Oray agnobyo kayon. Sa anak ang maawanan itinamnama. At adta amay kariak nga ayatam Rotela. Ni ti din sa gitilugan na nagsarding iti sango ti ruangan. Agtulong dito ayun ko amang tartarimahan iti bisikleta. Kasapula na talaga na masuktan na iti. Rayos na. Aglatlatin. Babalin ka di kasarita ka Dante. Edmond, may panggapitan niya. Dumanon tayo dito balay. Ugasak lang dagiti imak. Saanan? Dito'y talatang agsarita. May panggap kini Rotela ti pagsaritahan ta. Ipabusoy mo la kanyahon. Ah? Edmond, saan nga'y ayam ni Rotela? Agpimpin na tig kami launay. Ngam syaklaang ti makaitad itinapinta sa masakbayan na. Mamirmiraot ka.
Kakaasin tula ang ni Rotela iti dandam. Wen. Saan ako ma at agibasit ng launa yun nun. Ikarkarigatak ti makaturpos iti panagadal ko. Saan kan tungagbaligi? Amang gunod iti daytakon kunam nga arapaap mo. Ha! Ambisyoso! Naglastog na ito yan. Kasi ka, saan ka kading ambisyoso, Edmond? Karkarito na kaniada de, ha? Saan ka karkaritan? Gumatakar ba nga kasumungbat? Agpada ta lalaki. Agbaling ka na takkining kumakas kanyak. Palugudan ka nga agaram iti kayanat ko. Saan ka apawilan, Edmond? Nukas pangarigan talipatan nakto ni Rotela. Awan ti mabaling ko. No sana ti mga klon iti kinapudno. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay palubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Daytati ko na ni Dante, iti panagsarita mi Rotela. Inaklon na, asaan nakakabalan ngay kaniti na saya at masakbayan. Iso nakasagana mang lipat king ka. Ha? Iso lipatan mo ni Dante. Makisina kan king kuhana, kit siya akong ti aklonam. Saan na po nuloy ta? Ada nagkinarian mi kinadante. Saan nakakabailan alipatan? Tagin inayat kami launay. Rotela, saan ka ngagbalin amaag? Awan tinasaya at amasakbayam kini Dante. Saan mo ang may pagaday ta? Agad-adal ni Dante. Kan adda ti masakbayan ang mabalin a pagkarit ti asinuman. Anas gad nga agarpaan. Daytamot lang timbaga ni Dante kanyak. Inyong anya ti Serbina nga gayan ayat kayo. No saan kayo matngagkita? Uray pa'y mano atawan asaan kami ngagkita. No napudno kami iti tunggal maysa. Da kaming tumutla ang ti agkatuluyan iti nay tuding apanaman. Sumat lagaya makaslan ng langab tarupam asimmang pag. Imbagak mat itinkin ka alipatum laangan ni Rotela. Iti kaano man saan kayong to anaragsak? Saan na kayo nga itkan iti gundaw ni Barbara? Tatang, di kahit ko manggagkata kayo. Pakiridan nyo ti pakinakam ko. Tapno naturturadak amang sarangat kadag iti panubok iti biyak ko. Itagbaligyak kadag iti rapaap ko. Dante, Nakurapay tayo lang arudel. Sa pairuruman tayo pailaan. Pada tayo nakurapay na Edmond. Simaliwanwan la tibiyag na. Kaputa nag-abroad. sige Barok. Sapay kumata agbaligi ka amang tunoy kadagiti arapaap mo. Agyaman ang law ni tatang. No kabailan ni Edmond nga imasenso itibiyag na. Kabailak mo ta. Talaga nga'y ayatan unay ni Rotela day Dante. Ay, kasanon, numaamuan na ang nagparbuak laan. Ay, ngayon saan ang mabalin? Asaan asyak ti pagtungpalan ni Rotela? Saan na bali? Ta saan akayat ni Nana Barbara day lalaki? Para kini Rotela. Itay pa'y nagriring ti cellphone ni Dante. Ngamsan nakasungsung bata. Talaga kaya't ako nalipatan. Ngam, kasla saan nagkamamati. Rotela? Agyaman na. Ta sinong bata madlang tiyawag ko. Pasensya ka. Adala raramidan. Apay agsamsanit ka. Pudno ka di imbaga ni Edmond kanyak. Akayat nagkanon alipatan. Ano niya?
Sana pagno da ita. Timbagan Edmond kanya. Lipatan ka laangan, ta saan ka ama ipaayan iti masakbayan. Nukasta, nagparbula. Ay, ayating kaunay. Dante. Talaga nagtangkan ti ulong. Saan yung agawin ti cellphone ko, Mama? Agsarsarita kami pa'y lagi ni Dante. Hay, si ka ang lalaki. No di mo sardengan ti balasang ko. Dangrak ni Rosela. Kayat mo ka di, ha? No saan ko anangag ti panangawag mo kini Dante. Diyak kumapay na amuan nga agsarsarita kayo. Aklo nagkada kayo, Mama. Uray saan kami ngagkit-kita kini Dante. Masansan ngagsarsarita kami. Si kapay, tinangawag kan kwa na. Dahil ti pamanagnak. Ngay ayat nagkunay ni Dante. Kan pinanagnak kwa na. Tamok ang nagparbula ang Edmond. Saan na nga mo ti lumaban iti patas? Anya day tangay bagbagam. Tung palanak. Nukunak ang makilinipat kan iti dayjay a lalaki. Tung palanak, Rotela. Saan, Mama? Saan kunto alipatan ni Dante? Saan nakapagpungtutan? Ladingit at asupihatan kayo, Mama. Saan kayo amaawatan? Agad-adal ni Dante. Ikarkarigatan na atun uyan ti arpaap. Saan ka nagkalintagan pay? No di mo kaya't adadaulak ti cellphone mo. Tapno saan mon ang maawagan ni Dante. Tung palan naklaangan, Rosela. Kung di mo orayan ang maiturod ko ti mangdangran ka. Mama. Sanak amalunag kadagitiluan. Isu alipaton laangan dayjay a lalaki. Itay pa'y asaan ka ang makaid na, Dante. Anya ka di ayat ipakariribo kam. Tata, imawag ni Rotela itay. Nagparbugayam ni Edmond Kenkwana tapno maagaw na laan kanyak. Ngam saan mi anatutor ti nagsarita. Ta inagaw ni Nana Barbara ti cellphone na. Impang tana adang ranan ni Rotela kung saan ko asardengan. Apay, saan ka ka di ang makonsensya, baro? Tatang, agpimpin na kami kini Rotela. Aglinipat kayo laengen tapno agtalnan ni Barbara. Dahil tati saan ko akabailan, Tatang? No talaga nga agin inayat kayo adwa. No talaga ana ikari kayo iti tunggal may saan amaliklikan ada kayon tulat ta. Tatang. Amangan nupod no amay turad adang ran ni Barbara ti anak na. Ikarigata ka makasaritak ni Rotela, Tatang. O sige, sumurag ako niti kwarto. Kasapulan na maturog ako. Masapak nga gring inton bihat. Tapos nakaglako iti pandisal. Naimbag ta nakita ka ando. Kasaritan man ti anak ko. Tasardengan nan ni Rotela. Kalpasan ti panagsarita daken Rotela idirabe eh. Kinasaritak manain tapno lipaten na laengen ti anak mo. Tapulos, saan mo ang maaklon a para di anak mo, ti anak ko? Naimbag tamom dayta. No saan na ka nakapagtupol? Amangan no nadangrak ti balasang ko. Apay, Barbara, saan ka kadi ang maasyan kini Rotela? Awan ti bibiyang mo. Uray man kit di papatayak. Jak namnamaan akabaalam nga isawang dayta. Kita laeng no saan ama konsensya ni Dante. Ambisyoso nga minlaunay ti anak mo. Agpaiso ang nagparbuak kini Rotela, Nana Barbara. Kinapudno na. Pudno a kinasaok ni Dante. Alipatan na laang ang tibalasang nyo. Ta saan na amay kan itinasaya at amasakbayan. Sana ga po tadyak kayat ni Dante apara kini Rotela. Di na kayat asawan apaborak mutan ka. Kayat ko ang makaturpos pay ni Rotela.
No saan lata nga ingaan ni Dante? Pagabrodok langan ti anak ko. Anya? Awan ti saan ko nga ramidan, tapno mapagsinak ida. Ngem, saan ka kuma amang gundaw ay? Sabali da ito abakan. Itinto nga ide, kaya't nagsarita kami. Iti ay nyaman ang pamuspusan. Masapol asyak. Ti makatakigwa iti kinapintas ni Rotela. Saan ta mabalindag sarita iti mabayag? Amang da makakita ka data. Kat ipulong da ni mama. Weno ni Edmond ti mismo makakita ka data. Ure pagbit lang makasarita ka, taragsaka kon. Ken kahit ko amamuan, no saan nakamutla ang adinangran ni nanang mo. Saan nakadinangran? Magyaman nak. Pinangtaan nak ni mama. Isungagan anad ta. Ibturan ta kumapaylaang ti saan ngagkita. Sige Dante, agan anad ka kuma. Rotela, sikat at dangagan anad. Ang mga no aramidin amin na pamuspusan ni Edmond, tapno maagaw nakakanyak. Naamwag, anak sarita kayo kano kini Dante. Kit naduktala man nagparbuak. Kilapod na. Inaramit ko tayo chay, gapu tapat-pat kan kaunay. No napunno ka iti tarigagay mo, Edmond. Saan anas kan amang padagas ka? Agtalag ka iti kabailan. Rotela, pat-pat kan kaunay. Apay nga minasaan mo atong palan ni nanang mo. Awan ti napinta sa masakbayam kini Dante. Idinto asyak. Ulitik man. Nga adda arapaap ni Dante. Imbaga nga tamat ni mama. Akayat na ngagturpo sakpay. Naimbaga na ngagpaiso dayta. Ket no saan kayo kano ang mapagsina. Mapilitan kano amang paabroad king ka. Ano niya? Sumbatak lang dito eh, Rotela. Hello? Oh, sige. Juan. Umayak dito Manila. Kita dito ilawas. Rotela. Agpakada akon. Kung gayam. Mabayag basit asaan ka mapasyar. Yung sapay ko ma. Nakadesisyon kanton. Nakasaritak ni Barbara itay bigat. Saan nakanumat lang nga nadangran diyanak na. Ngem at dapantan. Nagkita kayo gaya may tayo malam. Apagbit lang nga nagkita kami tata. Nakaangos ak itinalukay. Tawan mo't latidakas na napasama ken ko ana. Mabayag to asaan kami ngagkita. Ang mga nusaan ko pa yun ang maawagan. Dante, no talaga nga ay ayatem tinobyam. Maasyan ka kumakin kwa na. Ay, tatang. Iti dayo ito alawas ang ti pa nag-examine mi. Agsardi nga kailangan aglako iti pandisal. Ipas nagkunto tagtrabaho intun awanan ti klase mi. Ay kauray taado mo ti urnong mo. Ken panaggagapasan intun lawas na. E di sinarong karak ti talong tatang. Nakita ka nagayat iti dawa. Nabagas da. Naimbag ata awan tinaping sa abagyo adim mo prak itatapan. Ay adda kumamanayin ang nakakaasi ti biyag tayo. Kinuapay nga uri imbagak kinidante. Asa anak pay lang ng awagan. Mailiwak matlaan kan kuana. Sapay ko ma. Tadan tugon daway may ngagkita inton makapagsaranda ito a semestre. Uri apagbiit laang. Uri pawpawilan nak ni mama. Saan kunto alipatan ni Dante? Rotela. Anya pay lang tir aramidam dito'y salas. Iti da ito'y alawasan nga agad sa amin kami, mama.
Kasapulan nga ipasnak ko tag review. Kat ti cellphone mo? Imbati kiti kwartok. Amangan no awagan na kami dagiti kaeskulaa. Kat no anyala ti ibagbagada kanya. Dahito iti tandaanam ha. Maduktalan ka laeng ang makisarasarita kini Dante iti cellphone mo. Tumpaan ka! Salbagdag ito at tao. Planok nga pagbiitak lang ito Manila. Ay, ini kandak iti problema. Saan ang mabalin na masayang? Ti mano atawan a panagtrabaho kiti balasiw tao. Mailiw akon kini Rotela. Inawagak itay. Ngem sa anak asungsungbatan. Amangan, no ado ti pakakumikuman na. Kamodyanan na. Nalpas mo't lang ang tiksamin mi. May guide kong tagtrabaho. Tapno manayunan ti urnong ka magastos ko iti sumaron na semestre. At upay nga anos. Yung masapol ang maragpat ko tarapap ko. Patasak nga wagan ni Rotela. Barang maawis ko magpasyal. Ano oray pagbitlaan nagkita kami. Deta. Hello? Impadas ko timawag kan ka. Rotela, may iliwak unahin kan ka. Oras siya. Naimbang rin ni mama. Amangan mabalin to tagkita. Oray pagbitlaan. Inton maminsan nga daw. Ada pa pa na ni mama iti malam. Agyaman nak. Oray pagbitlaan nagsarita ta. Nakainit pa'y matlang itay pimanaw ni mamang. Kalat ang limulam itay agsuksukata kon. Dandanin saan ako na nagtuloy. Kasla makatutudod nga paiso. Manwano lang tagpaspasyar kadag iti parke. Apagbit talaan agawit tanton. Makipagkita talaan. Rotela, mailiwak ko na ikan ka. Saan ang araw ko pundante? Amang ano na makakita ka data? Diya ako na mas baalan ti ili ko kan ka Rotela. Patpatgan ka unay. Dante, patpatgan ka mat unay. Oray niya ti mapaspasamak Rotela. Saan tong agbaligi ni nanang mo mamagsina ka tata? Kan saan nakaamaagaw ni Edmond kanyak? Dante, agtudo na. Kasalan na ito eh. Oray, kasaan ta pa yung mabasa dito o nagtikatits nga inupaan ta. Sakay ko matagsar ng matlaan agtudo yung maramdama. Ay, saan ang mabaling agbayag ta dito, Dante? Sa pulon naglakit din ni nanang. Pagkalmahan ko malang tirignam. Naimbag ko man no adabo ko talugan ngayon may dito eh. Ado ti tricycle dita pagsirkan iti dito a beach resort. Iso di ka ko magdalag, Rotela. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pigsalakit din ti kurroon kan. Dakay timat na. Tas lamapisang ti langit. Nagnab-nab sabat tayo. Nawan pa'y ni Dante. Napanan na nga tawan mo't klase dam. Malagip ko. Isuasa na napanaglako iti puto. Pasyap na gayam ti kain ayat na. Ang palubusan nga tangaron ni Barbara. Ang talaga napingat ti anak ko. Saan ko maarumbangan na pasamang dahil kadata, Dante? Pakawanan ako, Marotela. Gapoy tinalaos nga ili kan panang ipatagugan ka. Diya ako nakatagpay.
agpadataan na daram. Awanan ti may pagpanakal ko kan ka. Ngam ni nanang ti kamutong ko. Kasano namamon na daytoy. Kano agsikugang amahan numapatay na. Nukas pagarigan tagbo nga dito yung naramit ta. Itakder ko ti dayo mo. Agad-adal ta pala. Mawatak ti kahit mo sa wen. Nasurok pa ang tawan sa ata makaturpos. Kasangkay baga ni nanang mo. Awan ti kain mo tingakin ka. Yak may paay tinaranyag masakbayam. Pakawanan na. Nasair ko tirik nam. Patpatgan ka unay. Nukas pangarigan tagbo nga tipan makailawan ta. Awan ti samirak. Uray laksi din dap nga anak ni nanang. Naggapwag si kababay. Apay ada karabrabi ka asimbangpet. Nagkasaing namin ti may sa kadalak nanang. Jak nakaawid adagos na napigsa ti tulo itay. Saan ka kagulbod kanyak? Nakipagkita ka iti dadya dante, saan ka di? Nanang. Ha! Awanan ka iti bayin! Pakawanan da kumanan. Nasukir ka launay kanyak. Ibagak lagaro da dadya kayat ni dante aparakan ka. Sa dino tinapnapanan niyo. Nagpaspasyal kami lang iti parke. Sa nagmerienda kami. Nagsalsarita kami kabayatan. Ti pa naguray mi, ti pa nagsardong ti tudo. Ha! Nung naman tayo dyan napasama kada kami kini Rutela. Awan ti plano ko. Ngam ka po iti ili ko ko na. Sa anak pa nakasagana mga asawa. Mukas pangarigan tagsikog. Aray, nagkapam ka di ayata uray ka lang. Nabasbasa. Kwatatan. Nagsardang matang titudo itay agawid kaming kini Rutela. Itay nakadalan kami dito balay. Kilahat yun din yung bayakabak na titudo. Ay, kunagtupay. Nimbag man ta pinalubusan ni Barbara. Uno, naglibas. Tata, awan sa mayroon tinapod nung ayat. Ngam numamuan da ito ni Barbara. Ay, agkakadakas tumalan na balikas, ti palakam na king ka. Dumag ka na yung bakit ibagak Rosella. Nakasarita ko di beses rekonisado. Ang nagtrabahoan ni tatang mo iti. Agtrabaho ka iti kumpanyada aging ka. Iti panagsasarot manan. Oray tanal pasan ti duty kiti ospital. Masikuranak mo't lang awan araramidan na dito balay. Ngam balagan ka. Saan mo agundawayan ti bakisinarak ka ni dati. Saan latong pati malakam mo kanya? Ha? Kat, anyat pagmulang-lagam. Abaga nagsangit ka, tasang ka mangainan ano? May salangan na semestre. Agturpo sa kon. At daan akong iti umnungay dad. Gat, anya ti kayat mo asawan iti dayta ha? Iti diyo kumamatan ati wayawayak ngagpili iti namnamak ang makaparagsak kanya. Ay atak launay ni Dante. Ulitin mo nga ibalikas dayta na agad. Ha? Di naksuksukiran. Kay kayat ko pa'y ani Edmond, ti pakiasawaan. Agad-adal ni Dante. Babaon ti panangaasin niya po Diyos. Kan iti panagagawa na makaturpos tumatlaan. At daara pa ako. Agulimakan! Urayan niya ti bagbagam. Saan ko akayat na dyan lalaki para ka? Naulpit kayo. Sanda ka manapda na makiayan-ayat kini Dante. Itapitad na napasamak kada kami. Isuti mang ikasar kanya. Tagpinpin na tag kami launay. Hanggang mabuti nga numamuan niya ng dayto. Sabay kumanta sa anak ngagsikog. Ha? Ni Edmond dito umawawag anak. Hello?
Alo. Atak pa lang dito Manila, Rotela. May liwak lang unahin king ka. Ay, tararamidan. Adak di kwarto. Mangrugi akong intong bigat nga trabaho. Nakasarita ni nanang ti pagtrabahwak. Apa ya sang di ospital di pagtrabaho? Sa anak pa'y mata nakaturpos. Kaya't lang ni nanang ada pakakumikumak. Kaslamok na niya di ka po na. San na kayo akayat ng ikanti kong daway ka ni Dante nga kita? No amumla ko ma. Nagkita kami kinidante. Ada pa yun napasama kada kami. Rotela? Ada ka pala dita? Kasla nagsina kayo tasan kayo manan nga kikita. Kinunan ni nanang mo. Hindi nagpakadakin ko na. Saan na nga ipalubos? Makapagsalita kayo. Uray ti silpon laan. Sobrang kinaingat na kanya ka. Siyaklat ang amin ng dayadam. Parang makaawid ako ni Tiday Alawas. O sige, bye. Bye. Naimbag lagit din. Nakastreg ako ni Tiday ito'y kantina. Sa kabaya nagtudo. Ayun, saan mo ito nabayag di ba yakabak na? Napigsa. Urayak lang na galing gagat itay. Kung saan nakapimano iti sirok ti kayo. Naglinungak. Amang ano na iraman ako maanakimat. Pagsasaritaan da. Nadda ka nun nakimat abaka na ilinong iti dadya kayo. Anos lang, Dante. Sapay lang ko ma. Tagbaligak tumatlaan iti arapahapot. Naistorya kanyak ni Rotela di nawagag. Nga da ka dumating pagsarka na trabaho, Nana Barbara. Nalipatak la dinamag. Alas 5 dandanin sumagput na dyan. Daigat ti pamilin ko. Ano malpas ti trabaho na agawin na dagos. Talaga nga man kung daway dan nga kita kini Dante. Ada iti namin sa nadalibasan nak. Nakipagkita iti na dyan tao. Anya? Talaga gininayat dalaw na eh. Kasanon no... Oo. Payasaan mo nga ituloy ti kayat mo asawan. Sabalin sa mo ti pampanunutam. Nasingpet di anak ko. Nasurukla dwala awas sa Santa Ana kita. Adadaman na napimintas ka. Agyaman ak. Naistorya ni Nana Barbara kanya. Analibasam kano ka nakasinara ka kanidante. Apayasan mo amalipatan. Ibawing mo lang ang tirik ng kanya. Oray kasano kinaingat ni nanang kanya. Diyak ka ba ulan alipatan ni Dante? Naon naglaw na yan ti panagpinpin natag mi. Maag ka. Sana ka nagbidot iti pangadeng ko. Ni Dante ti kita ti lalaki ang maiparabangayatan. At daarapaat na, kat amok nga agbaligin. Nasuro ka na makalawas ng tutudo. Di mo't la sumardagan. Huwag nga ro, Tatang. Sana una nakapagtrabaho. Kapilang nagsakitak. Saan kay bagagamin ka? Saan ka nga katuduan? Itiayat ko lang nga makarunong iti gastusak nga gadal iti sumaron na si Mestre, Tatang. Kasanungal dita. Ipanagtuloy mon. Iplanom. Magpatuloy ang gadal, Tang. Barang nasaya atong tirik na kinton bigat ay naka-enroll. Sobrang dyan na urnong ko pag-enroll ko. Talaga nasgad itarigagay mo ang makaadal anak ko. Kahit kung may panapinat kinina na Barbara, amay kariak ngayatan ni Rotela, Tata. Tiyang mo kung saan ako na makastra kita si Mestre Rotela. Nagsakita kami. Kapoy ti ili ko kin ka. Sika
ka nga, Min. Iso nagsakit ka. Kapuit ayat ko makarunong akit gasto sa nga gatal. Naskat itargagay ko amang ragpat itarapap ko. Tapos sa anak to na may ruruman pa. Amo, anina nang tikat masawan, amang irururumun ka. Ado pa iti sa bali amang lalahis kanyak. Kaputag laklako aklaan ka iti pandisal. Tapos makaaga aklaan. Kaili ko lang arot ti panagkalubuntay ti motor. Makapailiw ngagpaisuday jay pan nagkadkadwata. Uray bisikleta lang ti pangilupo ng kanyak. Nakaragraksak ta. Kaputag pimpinatag talaw na eh. Rotela, mabaling ka ding hagkita ta. Amang namarigata nak amang libas kininanang. Ura pagbitlahan hagkita ta. Mabuto nga. Amang ulit manon, tinapasama ka data. Mailiw ak launahin ken ka. Pangaasim, Rotela. Ura pagbitlahan. Rotela, tumtumram dagiti luwang. Pakawanan na ko ma. Nagkariakan ka, ngam naulit man eh. Sanak nagbabawi. Gaputa-pat-pat kang kaunay. Noon niya man ti ibo nga ti masansan na pa nakalipat nakasagana. Ngam ko ma, makaturpos ta. Agbaligi ta kadagiti arapaap ta. Ikarik, kapkan ka Rotela. Ikarigata katunuyan ti arapaap ko. Agyaman naklaunay. Sumardang ka karudan nagsangsangit na. Ang mga numadlaw ni nanang mo, nagsangsangit ka. Yaklag amin mas baalan tiriknak. Natalgad tiriknak, nukasta nakaarako pa ken ka. Nalaing amang ipamuspusan ni Dante. Tap na makapagkita daki ni Rotela. Talagang pimpin na tigdalaw na eh. Saan ko amaklon da ito eh? No ipulong ko kin ni Nana Barbarati na lima na panagkit-kita da. Kaasi ni Rotela kat kagura na. At adalakad nga rot nga dahi tirik na kanya. Iso anit Dante di kasarita. San siyak ti kalkalaban. Agayan ayat kami gini Rotela Edmond. Awan ti karubangam amang pawil kada kami. Katanya ti kahit mo asawan. Kalkalabanan nak. Agbaling ka kumaanatak neng. Masapul nga awaten. Adi mo kabailan nga agawan ni Rotela kanya. Awan pa'y tinarigag kaya kajak na gunodap namon. San asikat imang ibabayin kanya. San nakapilitan namang laban king ka Edmond? Sinalbag ka. Maminsan pa'y ngagkita ta. Patayin ka. Karabisen. Partakak pa'y tagpidal. Asidega kon, iti kabalbalay na paglaklak iti pandisal. Makilin mo ko kailangan. Agala ko pagkasalukan na sumugat. Kaslakit na kadumparan. Nagistayang kan anak. Nagado ti karumya di titakyag mo. Dan sapay donor iti rupam. Yak mabalintag pidtot tatang. Ni Edmond lakit di akin lugan iti rechay. Kaya't nakapatayin. Urean niya pamuspusan. Aramidin na tapno maagaw na ni Rotela kin ka. Tatang, nasurukan na makabulan ang adlaw ko. Asip-siputan na tayo tao. Nakita na kami man ngaminan idi ang nagkuyog kin ni Rotela. Naimbag ta sa nadangra ni Barbara. Nga po iti panakisinarak na kin ka. Saan ang maiturod ni Edmond nga ipulong kin ni Nana Barbara tatang? Kaputaguraan ni Rotela dito eh. Agan anad ka kang kuwan na. Amangan no paltugan na ka. Nakakatusot ako na. Rosela, ayan pa paspasabakan ka. Ni Mama.
Apay, Rotela. Anya ti kahit asawan da ito'y. Pakawanin ko, mama. Agdadagsena. Anya ti kinunama. Sino tinakasikogken ka? Dahil ka di adante, ha? Magibabain ka! Ha? Pakawanin ko, mama. Ayahitak ni Dante. Natangkad ti ulom. Sang kay bagak lang arudan na diyak kayat dahil di alalaki para kan ka asay ta. Nagparasikog ka! Matayang amang ayat ka ni Dante, mama. Aniya! Nag-lostoy di man. Amang ano niya't mapasama kiti sugong na. May ramraman ti anak ko. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dahil pa'y awagak ni Rotela. Ngamusta nakasungsungbatan. Ad damanan. Di pa nakikipagkakpak. Tante, Ano pa'y nga ta? adya ka diti mapaspasamakkan ka. Apay asaan ka ang makaid na. Ay, nakariinga kiti managtagtagainip ko, tatang. Kat ni Rotela, tinitagtagainip ko. Isong itay kabayatan ti panaglaklako iti pandisal. Simiplot iti panunot ko. Inawagak kat saan nakasungsungbatan. Amangan no di mo mauray asumpatan na kaata saan nga ipalubos ni Barbara nga agsarita kayo. Madanakan. Ang mga no damat ang daga sa napasamak kong kuana. Padasik tumanan nga awagan. Mapangalatan ni Jibalay da kung nakuma ang amangan no saan nakaapadanuran ni Barbara. Barang makasaritak sakbay asumurak ti pagadalan. Kat sungbatan na ti hawak ko. Dita. Awan kain mo, lalaki. Awag ka nga, awag iti cellphone ni Rosel, mararakan tutak lang arudan. Nana Barbara. Saan nga ito ba nagsalita tatak ka sa pulang itaray ko di ospital? Ano niya? Inidap na. Tatang. Intaray ka nun ni Nana Barbara ni Rotela sa hospital. Lay apay na ano? Saan na nanay baga? Makagura lang unay kanyak. Jak maawatan. Apay ko mga makagura ni Barbara kin ka. Gapo iti pan naka-ospital ni Rotela. Saan kayo palang masungbatan nita? At indarak ti klase kita lasot siya. Kalpasan na. Sarong karak iti ospital. Mama. Ay, ang yaman at nakapuot ka. Apay, agsangsangit ka. Pakawanin ako, mama. Gapo itinala ko sa panagayat ko kini Dante. Nagsukir ka na kayo. Ibahay ko ti bagi kini Dante. Tain ka rin, kadisulang tilalaking ayat. Maag ka. Ang bumadyak kaya't na dya at tao para ka. Nagpasikog kalakit nga rod. Matayak ka mga ayat ka ni Dante, mama. Minamaag! Sampay lang ay tangap sarita ta. Inton makapapigsa ka. At into tibagakan ka. Dandani ka nagturpos. O naknakan mo! Hawad panunot mo! Sige, agin nanakan. Nakabaybaya kay nawangan ka. Paging ka, niyanan mo tinakasalita. Anya tinapasamakin ka. Dante, agdadagsena. Anya? Ngam sana kang bamawi. Gaputay ayatan ka. No kasta. Uray agad adal tapay lang. Nasapol nga ikasar ka. Tapno saan amay pasngay ti anak ta. Amay sa abastar. Anya kasar ti bagbagam lalaki. Nana. No awan tayo na dito hospital. Tulpatong taan ka naman. Pangasi, mama. Dante, pumanaw ka pa ilang. Saan ka na madanakan kanya?
Nadamag ko ana isang patmon ni Rotela. Kat inturturad ko ti imay dito tapno makasarita ka. Naamwak ka ni Dante. Anasikugan na ni Rotela. Kata niya ita. Kaya't ni Dante nga ikasar ti balasang mo. Tapno saan atumao a bastardo ti apukot ah. Siya lang ti kinapuko iti mimitan ni Rotela. Saan ka pagtatakunan nga balayanan do? Kabala kabiyagan ni Danga ginanoy pasgay na. Wen amok, nasalsaliwanwan ti biyag mo. Kata niya pa lang tururayam si kaalak kay pumanaw kan! Mabit lang, Ama Andong. Rosela, apay arimor kay ti kwartom? Naulpit kayo unay, Mama. Nasaan ko ang masupring pagayatan nyo? Kayat ko pa itimatay. Anya? Gapu iti derap mo! Kayat mong timatay! Amando, nukas pagalikan tawan kung tigundaway bikinidante. Oh, Idano niyo kunkwana. Nga itugot ko ititanam ko ti panagayat ko kunkwana. Samsam itak pa itimatay. Rosela! Anya ni sasawam? Wan, Mama. Derap kakitde! Kayat ko lang ang timatay. Napagin na daywan na kami kinidante. Kuray masikog akon. Ay, ikaw na Dante. Kunahat na saan ka na makita pa. Saan ka nagsangit? Sa kadadang nagsakaba. Amang ano niya ti mapasama, itisikog mo. No, saan ko ngayon bagaki ni Mama? Akay kayat ko lang ang timatay. Amangan no, pinatangkad ni Mama ti puso na. Nanumuak lang nagpaiso. Nung nakasaganak amang ikalay sa kingga. Pampanunot at laan. Hanggang adal tapay. Nasarok pa'y lang makabulan ti si Kuko. Santo pa'y unay amadlaw into nagtorpusak. Kapilitan. Siyakto tagsarding pailaan. Tapno si katagtuloy, iti panagatal. Sayang. Adas ang kapasit nga urnong ko, hindi nagtrabawag. Adan tulat na ti pamuspusa. Tinapatag kat makapagkasarta. Agting nulong ta, amang ragpat kadagiti arapaap ta. Nadamag ko ana ospital ka kano ide. Saan ka na sa rongkaran na dagos? Taado ti inasikaso, Rotela. Kumusta kan? Nakarwarak matlang iti ospital, iti dayding aldaw, Edmond. Ay, eton kalaunay. Nasa isaya at langan, alipatan na. At ay pudnukan ka. Masiku ka. Kat ni Dante, ti amat imitak. Anya ti ko na ni Nana Barbara. Sigurado asan nga manugot apay kasal ka kini Dante. Rotela, nakasagaan na ak amang itakder iti dayaw mo. Nalpasan na na makapagsalita da Ama Ando ken Mama. Natulagan ti panagkasanmi. Anya? Awan sa bali apagpay kasarak. Ni Dante laan. Kat uray di umanugot ni Mama. Jaklatam makikasarkan ka. Gaputam mo. At ipanagsikog ko tiga po ng iruruman na ito. Naon ng Barbara, nagsarita kami kini Rotela, edi pinasyar ko ide. Ngam, kasarita kayo matlaan. Anya pa lang di pagsaritaan ta. Uray sumupiatak. Imanugotak matlaan nga kasardakan Dante. Nung nasapsapa kumanamwang, siyak ti mga kasal kini Rotela. Anya? Mabalin ako na anyo amay sak amaag. Gapu tayo ayat at unay ni Rotela. Impang ta ni Rosela kanyak akal kayat na pa'y timatay nung mapukaw na ni Dante. Tinasaya at lipat mo. Makasarakan to iti sa bali a babae. Ay dakkel aparikot ti panagkasaryo ken Rotela. No nagpanunot ka kumaidean na imbag. Tatang, nakapagtulag kaming kan Rotela. Imbag aking kwan. Ngoreg sarde nga pangakatan. Isu tagtuloy. Sayang no kasta. Uray ni Rotela.
masayangan man. Bareng ka no kahit ninanang nang ituloy na ti mangpadal kang kuana. Oray ta manulangan na bulan. Ay, dakkel a problema da ito'y Dante. Addan tumanan nga umsen kan iroroman na ka ni Barbara. Awan sa mirak tatang. Kapoy tinalaos a panagayat ko kini Rotela. Ay, Ako ka nagbitutak. No apay, asan kami ang nakapagdepal. Ngemnaskan asang wag tinatagsan pa a responsibilidad. Insan ko nasiputan. Napadungparan ako manit man. Nadamag na lakid din. Anandan hindi pa nagkasarmi kay ni Rotela. Kat makapungtot lakid di. Awan na ng kaitibayin, Dante. Binalaagan ka iti. Nga adaywam ni Rotela. Sinikugam kita na! Id mo na. Agayan ayat kami kay ni Rotela. Oh, Patayin ka lang ng loko! di tamo lagam ti pagpatinggaman. Loko. San ka kumaabalsan? Ngam aglablabos ka. Nasken lang sa laknibak ti bakik. Gapudajak kayat at umao ti anak mi. Nga awan mariingan na nga ama. Ay ating kawanay. Kat nanaos pa lang ti mariknak akin naragsak. Oray siya. Oray saan ang nagarbo ti kasarta. Nakaragragsakak. Nalabit. Nga danadlaw mo kini mama. Amok ang makagura launay kanya. Napilitan lang imanukod nga kasarta. Gaputa. Nagsikukan. Asan ka pa yan nakaturpos? Nodyak ko mga taimpang ta. Akay kahit kunti matay no mapukaw ka. Nalabit. Akayat na kumaan ni Edmond. Di mangi kasarkan niya. Kastaw na'y pungtot ni Edmond kanyak. Saan adagitan ti panunutan tapay? Tinapatag. Nakapagkasartan. Awanan ti makapagsinak kadata. Ang panunutak lang tinaibaga ni Nana. Imanugot. Adito'y tabalay mi. Hindi mo na arapita. Ngam kahit nang iti balayo, di pagnagdan ta. Pasensya ka na imanugatak iti kondisyon ni mama. Kaasi namin ngagmay may sa iya balay. Naimbag ka ni tatang mo talalaki. Kan mabalin mo lata sa rungkaran no kuha. Rotela. Amok na niya ti pampanunuta. Aganos ka kumalaan na niya ti mangagmuk ni mama. Itilaksid iti kinaingat ni Nana Barbara kini Rotela. Nailibas da kini Dante tinalimod apa nagkita da. Aging ka iti nagsikog ni Rotela. Napilitan ni Nana Barbara anang ipakasar iti anak na. Salpag! Saan ko ang maawat na ito? Naunahan ni Dante. Ngam saan kami pa'y analpas? Dahito'y titandaan am Dante. Nasakit tinakamukan ka, kagurukura ka. Uray pa'y asawa mo ti anak ko. Amo ka na erot. Tiguраyo kanyak. Yung sapay ko ma, tamawat dak tumatlang. Into na dan mabalin kong ipagpanakal kada kayo. Nudyak la pang panunutin na sa magmamanulangan na bulan katag turpusan ti anak ko. Pay ako man. Namasinon to tiyag namay? Sika? Mama. Sumsumgarak! Nga awagan na kitikasta. Sige. Sumrega ko niti pagadalan. Mabitla, denggam amin ngay bakak. Liklikam ti panagkita ka. Numabalin ko masaan ka ang agnaad dito balay. Taan ka babalawan. Ngam ano sam ati pan nakaumsim kan panangiroruman ni Barbara kan ka?
Ako. Ngad adda ka gunanak. Sanak lang arudan na pagtatakbunan para kini Rotela. Kas jepe lang tinaramid ko. Imparo pa na nga ito makaturpos ni Rotela. Katsyak to ka no. Yan adda mairanod. Saan mo amaliklika na panunutin na dayta? Iso apang panunutak. Nagsardingak tupay lang agadal. Anya? Ad-adan tumanan tagibasitan na ka. Ano sa marad, ti aglako iti pandesal. Kinasarita na kami ti may sa profesor ko idi. Di nakapag-retiran. May siya nga inhinyero ken kontraktor. Kung masansan ka nung agna di Amerika. Kahit na nagtrabaho aking kuana. Sige. Adda bukod mo panunot. Aramidam no anya tinamnamayam ang makapasaya at iti pamilyam. Juan, panunuti ka na yung bagdatang. Adapay mo't sumagmamano abulan. Sakbay ngagsarada ito'y asin. Anya day jayan. Kanalbuog ti paltog laki ti day jayan. Ang makando na langit ya sitag. Nagikis ti Rotela. Anya katanda pasama. Rotela! Mama, ni Dante samat na ijay na paltugan na. Anya, apay ko maapaltugan da ni Dante. Kat asino ko matimang paltugan ko ana. Nagsano no atalo Arabi, nga da imahog kan ko ana. Ipagpangtada. Kasano no ti asawag ti pinaltugan da. Rotela, anya ka kadi. Apay nagsagit ka. Amang ano ti asawag ti pinaltugan da. Kalata nagsakit ti tiyan ko. Ti anak ko, saan ama balingan na mapasamang kan ko ana. Nervyosin na pay. Adayo matlarog ti balay da ando. Tagpatulong ako makadwana. Karuba! Aray atin na kami! Aray atin na kami! Kahit ganda na ako sa mapasawag iti anak. Dahil ka lang anak mo, tibang panunutan. Kapag ka kanya. Kubot ka. Ikarigatan ka ngayon taray di ospital. Saan na babaling na dadaka sa mapasamak ka? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakigtutak iti day ka nalbo. Dondonik na itin nagiti kataltalunan ti bisikleta. O si diglang dito iti nakapasamakan day ka nalbo. Ang mga nadamat ang pinatay ta. Kagraira pa ilang ti droga. Isikok ti bisikleta kitarang tay. Sumalputak to iti kabalbalay nga si dagiti karandanuman. Naskin nagsalo kagak para iti masakbayan may kinirutela. Ano sakti panangum sininanang na kanya. Saan kan ngagsangit? Kung ti doktor nga awan ka no ti daka sa napasamak di tasikog mo. Gagangay ka no lang ti panagpadaram kaput panagnervyos mo. Nang kasapulat nagtalinad ka dito ospital. Malaki ko man ni Dante. Kasano na isa ti pinaltugan na. No kaya't mga wanda ka sa mapasamak di tasikog mo pagkalma ang tariknam. Imbilin ko iti driver ti tricycle na nagloganan ta. Ama panaybaga ka ni Ando ngayon taray ka dito ospital. Diyak lang maliklikan alagipan ti mawag ti dito sa alpon ti Dante. Abang ipagpanta. Nagpuha na. Sino nga min dayjay? Saan nangarag nga mo, mama? Ni Edmond Gaya. Anya mo ti pakalagi pam ken ko ana. Manipon nagkasar kayo ken Dante saan kon ang nakita pay. Nasakit tinakam na. Nagkinabil da idikin ni Dante. Ngam saan ang nagpaatiw ni Dante. Amang ano ang ibahalas na Edmond. Kat pampanunutom at tao ni Edmond ti imawag ken ni Dante. Anang ipangtaken ko ana. Kapalan nga tamad nga ramida ni Edmond dayjay. Dahil tati saan ko nga mo, mama. Ituro mo lagan. Dakat may ramraman ng dandanak. Anya nga tanuin kayo agdamak iti information desk dito yung ospital. No, ada intaray daan na paltuga. Sige man lagan tapnog talda ka.
Ay Dante, naimbag tadimteng kan. Kung naklakit din no anya tinapasamak mo. Tatang, apay abumbumsag kayo. May dito iti driver ti tricycle ang nagluganan da Barbara ken Rotela anapan iti ospital. Ha? Sino tino-hospital ka nakuha? Di ka no Rotela. Agsangsangit ka no kabayatan ti ipapanda iti ospital. Ang mga nagdanda ka sa napasama kita sawak. Mapan ko kita na dagos ito ospital ta sawak. Dante, agyaman na. Tawan da ka sana pasamakan ka. Gapo iti panakangag may ti kanalbuong impagarot ni Rotela asika tinapaltugan. Nagnervyos. Isda jay, nagsakit na buksit na. Nangagkumaday dya ka nalbuong nana, Rotela. Ti amok no si kan tinapaltugan. Saan ka di nga aday mawag anang ipangtakan ka? Diya ka muna sino day jay. Anya nga ti ko na ti doktor. Impatalgad ti doktor nga wanda ka sa napasamak di tasikog na. Ngam kasapulan nagtalina iti ospital. Agyaman dayo ti Diyos. Rotela, pagkalmaham lang ti rignam. Awan to ti daka sa mapasamak ken ka. Sige, panahon kayo pa. Itagumatang iti pakat. Siya akong di mapan gumatang nanan. Kanan dayo talo. Gumatang akto pa iti prutas sa para kin ni Rotela. Dante, sumrag ka iti pagadalan. Sayang day ti nga aldaw apa naglangan mo. Kablawan ka man iti panagturpos mo, Rotela. Uray ka sa nukat maragsakan ni nanang. Tamatong palmot lang ti arapap makparakin ka. Para iti pamilyata day ti abaligit, Dante. Danda niya pa nagpasngay. Kas nagtulagan ta, agsarte nga kailaan. Nagtulag kaming kini-engineer. Agtrabaho kiti construction na. Yung kalpasan ang makapagpasngay ka, agabrudak. Anya? Apay nga agabrot ka pa lang. Oray nakaturpos kan, saan ka pa makatrabaho? Temporaryo lang nagtrabaho kiti construction. Tamanumat la ti masweldo ki jay. Kahit kung adama pa nakkininanang mo. Dardaras makaurnungak na agabrudak, Rotela. Sikat ti makamo. Nasaysaya at kuma. No dumakal ti anak ta itinan nata. Duwala ang atawan. Agurnungak lang. Kalpasan ti panagabrod mo. Ituloy mo to kumati agadan. Dahil tama ti pampanunutek. Talaga masapol ang makaturpusa. Kaya't kung addam ay pagpanakil ko kininana. Talaga gaya man nakaikading kan nga agabrod, Barok. Kalapit ano saan ko maakilaat ti panagasawa ya kun Rotela. Saan mo nga tama panunot da ito yan ya? Para iti masakbayan mi kini Rotela. Ti anak mi tatang. Injaya ni engineer ti panagtrabaho kiti construction na. Kan napanunot ko. Anadardaras ang makaurnungak na agabrudak. Balagip ko gayam. Saan ka din nga umawawag dahil di nangipangtakin ka? Saan mo tatang? Adda-atab ko binayatan ni Edmund ay siya mangbutbutang kanyak. Ngamsan ka lumot na nagparparang kininanak. Ay, jak amon o mga ala da itinapinta sa gundaway. At damat pagimbagan na ti panagabrod mo tapno mailiklik ka iti pagkad. Mas daawak, bipmak ng adagos ni Edmond. Nakaurnong ka no tatang, kapoy tinabayaga pa nagabrod na. Diyan ka muna niyo tinigosyo na. Internada ako ni Jabrod. Sansanin niyo kumatimang sarungkar kadagiti aginak. Wen, uray tandabasitan nagbaliwan ti ugali ni Barbara. Saanan akas idi anakuspag. Mas dao ka nga ta, iti kilaat nga yawag ko king Rotela. Nabayag as anak ka nagparik na king ka. Apay nga mawag ka, Edmond. Uray nabayag as anak ka nagpakita king ka. Amok amin na mapaspasamak yo kini Dante. Nagsardeng gayam nga agadal, ket nagabrod. E din to ano siyak kuma, tinakiasawaan. May mayat kuma. At talon abulan ti anak ni kinidante. Apay asaan mo pailan ang maawat ti kinapod no? Saan kon tupulos ang maawat ita?
Rotela, mabaling nga ibaw ing mo tiriknam kanya. May sa akin na maagdata apang panunutom, Edmond. At saysayang kalang iti oras. Rotela, makigtut kan tulaangan inton kilaat ngagparangaking ka. Saan nakabutbot nga? Mabalin ka nga isuplong kadagiti pan nakabagi tilintak. Salpag. Inadapnan. Nakarit ni Rotela. Saan ko ang maawat na ito'y napasama? Naimbag man. Tama sansan ti isasarong karmo anto. Bantayan pa ilang arod ni Rotela. Kanti apo ko ta. Mapanak di sindaan. Dito'y kanto na mangal daw. Ay, sige, abalayan. Sige, mapanak ko. Tatang, nasingputan ni mama kada kayo. Nagbaliwan ti ugali na. Naragsakan. Sipod idin pas ngay ni baby. Napartak adumakkel ni Junior. Ay, saka, nakagugwapo. Ay, wan malagip ko gayam. Masansan ka di nga umawag ni Dante? Uwan tatang, pasaray mamin luawin no mamitlo iti makalawas. Ag video call kami no kwa, tapno maerwam ni Junior ang makakita ken kwa na. Naistoryak pa'y ken kwa na ti yaawag ni Edmond. Anya, imawag ni Edmond? Lukas ta, si Bibiyag? Tatang, ano ti kaya di asawan? At na nakadamagak iti nga iso tinapaltukan. Ngam saan da masigurado no adda iti dayti alugar wenno aglemlembang iti sabali alugar. Jak impagaro pa kasta. Amo nga tangidan ti dayta. Awan mati may istorya na kanya. Ay, istorya gayam ni tatang kada kay dayta, Rotela. Siyak lang tinakaibagakin ko na. Hindi na iranaan pa ni Engineer di Balayda. Naibagak idin. Ngayon may dito'y Dubai ni Engineer. Uwan, malagip kon. Rotela, saan ka din ngayon ulit ni Edmond timawag ka? Saan man tan? Makla atak to kanunatan iton kilaan ng parang. Ngam impang ta. Nga isuplong ko namang riribo. Day tatirumban, saan ka pabutbutan kayo ko na? Awan gayam. Inton may santitawan ni Junior. Agsagaanak ton nga agrimyon. Tanong makapasaan, mabalin ko ton di agap lang agtrabaho iti ospital. Inton may santitawan ni Junior, saan ang mabayag nga urayanin? Agawid ak tumate. Saan la amamin ano ti aldaw? Dandani gaya man malpas ti kontrata ni Dante. Sayang lang no saan na ang makamakam ti panagkasangay ni Junior mama. Naragragsak ko mati anak mi. Sa tanya nga ro ti plano yung agasawa. Ituloy ni Dante ti panagadal na mama. Nasaysaya at matlang no makaturpos. Noon nagpaiso. Nagtrabaho ka niti ospital. Mama, no pampanunutan nyo asyak ti mga gastos iti panagadal ni Dante. Aging ka iti panagturpos na. Usarin na ti inurnong na. Tapno maituloy na ti panagadal na. Awan pa iti imbagbagak. Agkalintegan kala adagos. No sika ti agabro, dakdakkel ti matgadam. Awan plano nga gabrod mama. Jak kayat adumakkel ni Junior nga awanak iti sidong na. Day talangan pa nagtrabaho iti ospital. Mabaybay ako no daduma. Aganos ka taday tamot ti kinayat mo. Nagpasikog ka sa nakaturturpos. Ako ang nagbindutak iti dayta abanag mama. Gapu iti nalaos a panagayat ko kini Dante. Ngam saan kami mat anagsardeng anagarapaan. Inkadem ko adito balay ti pagtarusak tatang. Amok namin nga adda ti duty ni Rotela iti oras nga isasangpet ko iti airport. Abudakin barbara ti oras ti panagawid mo. Iso nga impalubos da nga alaak ni Junior dito yung balay. Ngam naimas matiturog na tatang. Dakkelan ti anak ko. Kaya malapay kin ka anataer ka. Kay natawid na pa'y ti kinasingpet mo.
Ni Junior tiga po na. Napangituloy ko ti agarapahap tatang. Dakkel ta sinapod Diyos. Agbaligak tumutlaang itarapahap ko. Wen, mariknak nga rod iti panagistorya ni Rotel, ano kwa? At dapay laeng nabati asakit tinakam ni Barbara. Kat kasla kayat na apagabrodan ti asawa. Do atawan akin na iliw ka, tante. Santayin nga gin na tayo kada Junior, Rotela. Dahil talagang numapilitan ni Nana nga agabrod kamay. Saan namatan nga impilit imbaga na kanya. Panang sinter na lang ata kanya. Mala, paturog ta nga Roden. Tapno masapa ta arumwa rin ton ligat. Di mo ibaga, kaili mo taglako iti pandesal. Awan di dakis na. Ti panaglakla ko kiti pandesal tinakalaki ti ginastos ko nagadal. Dahil jay mat bisikleta, timang saksi no kasano ti panangip patag ko rin ka. Dante, ni Edmond, umawawag iti cellphone ko. Muti ta cellphone mo. Siyak timang sumbat. Hello? Namnama kasi katimang sungbat iti cellphone ni Rotela. Ammo ka nagawid kan. Daytoy ti inururay ko agong taway. Ano ti kayat mo sawen? Maklaat ka intulaangan, into nagparangak ka tayo. Tibiyag ti anak mo. Ti kasukat, nagiti basulyo, nagasawa kanyak. San ka nga gipangta? Awan ti basol mikin ka. Nagistayan tayo. Uray lang nakariin ni Junior, iti pa nakikingtod na. Ni Edmund ti dimsag, iti kotse adanda ni napadungpar kada tayo. Pagkalmaan mang tirik ng Rotela. Kaya kung tayo lang abot-bot nga Edmond. San mo ka ti amadlaw nagpilay-pilay? Uwan nagpaiso. Nadamag ko iti anbaldado. Kapo iti pan nakapaltog na. So saan kayo? Arumwar iti kotseyo. Matay kayo amin! Kaya na, saan kayo maggargaraw? Nagiti pulis! Pulis! Libasan ka ako! Kuna na nga ta mamaysan na kami. Diyak ipalubos ang madangram ti pamilya. Kamudyanan na. Natungpal mo't lang tarapahap ta, Rotela. Makalwaak iti nalaos aragsak ko, Dante. Ado tinaglasatan ta panubo, Rotela. Nagasawa ta asaan ta nakaturbos. Ngam impanagnagta ababaan iti napudno apatang patagta. Minuli na ta ti panawan. Tapno agbaligi ta. Manang nga asin niya po, Diyos, Dante. No adda arapaap, agbaligi ta. Naan-anay ti kinaragsaktan. Taawanin ti problema takin ni Mama. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.